seks vessi! Õhkva prõlla ää! Hommikul tehtud lihapirukad, hommikul tehtud helle tehtud grilli. Nautiks laudu laasitama, helle lõlle, lõlle, nautiks laudu. Siin siia ajutama, ja, ajusin punasele. Kandjad. Või teine Marja peab küsima, kas teie kleidid siis on katki leigatud vetsu paperiks, et isandatele oleks millega pepu põhkida. Siidised, samtised. Vaata vanasti need kleidid uhked, riided palju. Aluspesu ei ole. Riided, kleidid ei uhked, et sa ei, tegelikult ei saa seal poti peale keia ja emandat oskas seda asja ajada seistes. Ja siis on, et see kleiti saba, aga mingi määral jalg puhtas ja mine edasi. Kõigus vaba küllad tulema. Eks ime toimub saadaniga suhtel. Et kirikus mitte milleski hakkas vaha küünnad tulema muusika mängima ja siis kui kiriku õpetaja läks vaatama, mis seal toimub, ta nege, et inim kujud või vaimud, võtab seinalt risti ja paneb altaar ees seisma. Valges graniitis tehtud rist lihtsalt jääb seisma altaar ees ilma mingi tugeta. Ja inimesed, kes päevalt tuli risti juures, oli ka, kes sai nägemist tagasi, kes kuulmis sai tagasi, kes ravis ennast risti juures palvetada. Vanasti meestele teesti solvumise eest, ajati juuksed maha, võeti nime kara. Siis sa oled mõteldu mees, sest sul ei ole juuksed, sest sul ei ole nime. Selle torni otsa sõi kohe läheb minema.
päevi ja päevi. Jah, jah. Keskaja, endastuski. Saad hea, Leiner, saad mõne mesilase otse nagu zoomitud peale täpselt. Võtad, paned siia sellele kaamera seisma. Mis nutakas sul? Sul on natuke tolmule kule see kaamera. Saad sealt. Zoomi peale. Zoom. Ja siis kutsuti pulma lauluga ja kuna viiest tütrest ütemis oli ka hobifotograaf Aleksander Roop, siis tema võtse selle klaasnegatiivile üles. Noide kaudu ma ühendus saa, nii kui korssimi mina mama edi imeks, et riljonit kõrdu. Sesid vahvõrnid, niivu hõnilid, kuuma väärga langide päeks, Maria vahel ka kats. Sääl ma kuulse mõtsa immi, annet marjuist ennäve. Noide kaudu ma ühendus saab, immi immiga võstitses taust. Ma teretava varna vaalt. Ma tihed koori meil ei ole viil olnud. Ma ei ole seda laulu laulde kunagi vahepeal nagu niimoodi vaiksest jäänud, et nagu kulle, et nii hästi ja nii kippesti kahe. Ning ka asemiku valimine jäi pooleli, kuna nii suur viht tuli ja paraad jäi ära. Ja siis ma pidi jääma tõsest aastast ja pärast veel oli veel kolmas aasta ja neljas aasta. Kuidagi läts ja siis Kaia ja pildista, aga äkki nagu kätte
võtke tolle mõtten, et kui kõik nagu võtva, siis nad oled oksudeeruse ja mul on sõna meeletud. Üle nii ja ülbe eks! Hurja sinna rauda raiska! Tean ma sündi su sõgede arvan algus su õele. No nii! Need, aga kinnitus on ikka nagu mõõra. Tegelikult ütleme, noh, ega ma ütlen, et sõlest või sise rääkida. Tegelikult Seto omal see, et noh, seda on öelda küll eriti nõukogudel, et mida, noh, et see on nagu jõukuse näita, aga vaadake, kui see piirkond, mis meil on, mida sa näitad sellestele naabritele seal, eks ju seda. Siin oli ka need röövimise tapmisi sellepärast palju. See oli ikkagi maagiline rituaal. Kui ta on suur, ütleme, püramiidil on ju ka nagu sääne oma mõju, eks ju. Nagu sellest räägitas palju. Hõbe koonusel siin, kui ta on väike, siis on tal ütlesime, aga suuremal on tal tekib mingi selline... Mina. No, ta on nagu hinge selline, et kui ütleme pulma näiteks lauldas, eks ju seal, kolm päeva on pulmad, noh, me käisime ka nüüd nagu kaema. Siis seal, kui need Seto laulikud laulsevad ringis, hõbe helina see, siis see koonus käib niimoodi. Et noh, ta on ka mingi ikkagi meeli avardav selline... Ja ma tean, jah. Seto. Seal tantsupeol olid ka, kui nad tantsisid seal finaalis meie kõrvaks. Väga ilus kord. See on siin samas tehtud. Allad jalgal. Muuseumis. Pandi mind riidesse seal muuseumis üks kord. Aa, no võt. Aastat siis oli mingi 4-5 aastat ära. Ma arvan, ei näe kuskel. Et meil on... Oli natuke rahulikum aasta kui tavaliselt. Aga ma olen optimist. Läheb hullemaks. Järgmine aastat tuleb jälle action. Natuke võibolla selline hingetõmbe pausi aasta. Aga igal aastal on meil nagu selline uus meeldiv koht. Ja ilmavere on üks nii uus koht, et ega siin oskagi muud öelda, et Lauri ja Lenna räägivad ise, kuidas see värk ükskord alguses sai. Ja. Aga meil on igal juhul väga hea meel, et leidsite tee ilmaverele ja tuleb teil kindlasti väga ilus õhtu ja väga hea toiduga koos Merino lastikuga. Noh, Merino. Ei, ütlesin. Pärnus, mängisin Endla teatris. Elu oli päris mõnus, hommikul ärkad hilja üles, eks ju, teed endale kohvi. Ma mäletan, ma olin ükskord seal samas Pärnus enda korda sakna peal. Rahulikult suitsetsin sigaretti ja mõtisklesin, et mida selle eluga teha ja kuhu see elu nagu viia. Ja siis ma umbes sellel perioodil, jah, 7 aastat tagasi, kui ma seal Pärnus elasin, siis hakkasin vaikselt unistama mingisugusest sellisest pildist. Mingi kordupilt hakkas nagu niimoodi minu kujutuspilti külastama ja sellise jõuki pilt, kus ma olen järve peal, sõuan seal järve peal, tulen paadi silda ja siis jätan paadi sinna maha ja siis selle sama paadi silla ees oli üks juba suur maja. Ja siis tuli korona 4 aastat tagasi. Ja nii nagu päris paljud pered pagesid maale, nii ka meie oma nii-öelda siis sellesse vanasse talukohta. Ja esimese hooga me lammutasime seal kodu juures ja tegime neid talutöid, sellepärast, et Lauri ei saanud etendusi anda. Nii on teatrid olid kinni ja mina ei saanud lauta, siis kontserti majad olid kinni. Olime nii-öelda töötud mõnda aega ja rapsisime kodu juures. No, et mis nüüd nagu saama hakkab, eks üle kõik mingi... Vahelt pole onda seal klassis või ole, nii kui nii kaasa ei tee. Ühesõga, see oli nagu minu olis kõige talumatu. Jah, see oli raske. Ja ma sain sellest aru, et see ei ole võibolla kõige õige vorm, et ikkagi see sama, see maja unistus ja see mingi pisik luua mingisugust suuremat masinat kõdegi nagu sees niimoodi kasvas ja pulmitses. Ja see kuulus kirikule ja mingid plaane või noh, et mis ta siin seisab, kas sellest midagi tehakse või ei tehta või mis see plaan on ja siis me hakkas muurima. Ja nädala pärast me siis saime kokku tagasi maja ees, ma siis ise ka veel täpselt ei teanud, mis plaan on, aga rääkisime igal juhul selle enda jaoks sinna siis, et mille õnnestus see maja siis
kirikult ära ostnud. Ja ta on sükkene pikkade lokkis juustega mees, nagu sükke hästi eksootilise väljanägemisega. Ja siis tuli siia, oli kogu aeg suits sees, sükke nagu reba, sükke röötsak, nagu hundimoodi mees. Ja siis tõmmas oma suitsu ja siis mul tuli üks väikene mõte, et sükke kutsin ette, et sükke nelja korruseline nagu suur rist, eks ole täpselt selle kellatorni koha peal, siis ta võis nagu oli toetuda sellele vana hoone osale peale. Ühitses ja ministas maja teist korda siis uuesti sisse ja väga ilus avamisteremoonia oli, et nüüd on siis kõigile see maja järgmiselt 120 aastat loodetavasti püsti ja lahti. Peaks olema küll. Jah. Et kuna see on siuke trikk ja täis toit ikkagi, ma ütleks selle kohta. No võrreldes minu omlettidega aina. Vasta pidi, sul on rohkem trikke selle. Jah, ma ei taha endast rääkida. Sul on palju paremad trikid. Tõsaga Merino Lastik on see meesterabas minu kõrval, eks ju. Ja mul on väga hea meel, et Lenna leidis ta mingi ime läbi ülesse. Ja meil on kuidagi kenasti sujunud. Et toorainega on täpselt sama lugu, et viskame võimalikult vähe asju minema. Et võibolla alguses annab ka rohkem seda, kuna on palju katsetamist. Aga see lõppueesmärk on selline, et eks iga toiduga joonistub midagi välja. Et eks ma igat toitu jutustan nii-öelda sisse. Siis on natukene sükkest sitruli mekki sinna tuua. Ja peale paneme viinamarli. Eks siis see viin aitab maitseid ja natukene intensiivistada. Võtab kiiremini need maitsed sinna sisse. Laseme siuke 12-24 tundi olla. Viilutame õhukeseks ja lähebki sinna taldriku põhja. Kõrval on siis avokaadakreemi, marineeritud sinepi seemned. Siis me teeme ise värskest kurgist soolakurgi, aga me teeme nii-öelda soolve lause sees. Ehk siis kurgi enne väljastamist kurnem ära, sega me enda tehtud kadaka äädikaga selle läbi, et tuua natukene happeljusus sinna. Ja kõik see kurgi vedelik, mis alles jääb, selle siis blenderdame koos ürtidega segamini. Paneme suga külma ja siis kahvliga raabime, siis saame siukse mõnusa lumekese sinna peale. See oligi valik selle toidule, sest me lihtsalt muidu jagu kahvlid luge. Aga jälle vigana, saab kukast lipsida ja siis paneme järgmise käigu edas. Nii, aga teises käiguks on meil selline, panin vahepeal nimeksi 24 tunni kartul. Eks siis see protsess oli nagu peaaegu sama pikk kui 24 tundi. Eks kõigepealt tuleb kartul sisse, selle koorime siis ära. Nii siis me viilutame koorijatama alles. Selle siis paneme koos veega blenderdame ära, kurname, frityürime, kuivatame, siis me saame sellise mõnusa purukese sinna kartuli kihtide peale. Ülend kartuli viinutame hästi jõukeseks, peenikeseks ja siis hakkab aduma emata loome geeni põhke nimelda vahekorne põhke. See mõnusa paksu kehi ja siis tale vahke küpsema. Maksime siin 3 tunnis pihta 4 tunnini. Noh ja nüüd me täna paneme ka üleööda küpsema sinna. Ta küpseb pressi all. Noh ja üleööda küpsetame just sellepärast, et äge oleks öelda, et 24 tundi. Aga noh, tegelikult on ahi on siis vaba ka, et kui meil on nagu muidu töine aeg, siis me ei hoia seda ahju kinni lihtsalt kartuli pärast, et mitte midagi muud sul teha ei saa. Et sul on see tagamõte, kui tahjust välja tuleb, siis ta läheb uuesti veel raskema pressi alla. Eks see press on hästi oluline, nagu näha, et need kõik kihid on seal kenasti näha. Kui me pressi ei paneks, siis ta lihtsalt laguneks kohe praadidest laiali. Nii, loodetavasti on tempo okei, okay, vajaduse mõelda on kiire aine, et siis noh, nüüd vaatame, et täna on vähem, ma ei tea, mis kella nii teil on muidu. Aega. Õnneks järgmine võtabki natukene kauem aega, et tollega on nagu problematilisem. Nii, aga jõuame siis täpselt õhtusega keskele. Kolmas käik on meil siis grillitud austerservik. Ja siis kõrval teeme siukse soolasidruni emulsiooni. Ehk siis alati kas siis baaris või köögis ja palles täpselt neid samu sidruni kestesi. Me teeme siis kahte asja, neist osa paneme suhkru sisse likku. Noh, kas on appelsin, sidrun, laim. On siis 3 päeva suhkru sees, kurname ära, keedame läbi, siis saame siukse mõnuse sitrule siirupi. Sinna siis mullivett peale panna ja natukene veel mängida suhkru ja happega, saame siukse mõnusa maja limonaadi. Teise osa paneme siis, paneme erinevalt, kas meresoola sisse või lihtsalt peensoola sisse. See sai nüüd täna pandud.
ja siis me hoiame sihuke teadmata aeg teda, kas siis 2 nädalat, 6 aega, 2 kuud, et kuna iganes meil vaja on, seisab maru hästi, võtame välja, peseme puhtaks, paneme blenderisse, sinna läheb siis kiker enne vedelikku ja niristades veli, sinna tekib selline mõnus emulsioon. Eks protsess on sama nagu teha nii-öelda majoneesi, ainult et muna kollas asemel läheb siis kiker enne vedelikku. Juba eelmine aasta tellisin. Te võite tegelikult rahulikult vabalt süüa ka, siis, aga lihtsalt meil on eesmärk, et oleks toit silmest, tegelikult siis on nagu natukene parem ettekujutus, kui väikene juht sinna kõrvale tuleb. Aga paras väljakuts oli kõigele jäigele inimesele kirve teha. Aga hirve on meil lihtsalt grilli pealt üle läginud, tegemist on siis hirve velisfileega. Tuleb linna lihatööstusest, et peaks ikka puhas Eesti kraam olema. Kõrvale oleme teinud siis röstid pastinikreemi, ehk siis tõrve pastinak on akku läinud. Nagu siis see mõnus on röstid supporti tõmmise ja siis pendardamegi selle sisu ja siis selle tõmmise mõelda kreemiks kokku. Vaitsitame ära ja tiimaldis sinna järgi. Astmeks oleme teinud siis panime foiegraa kastanimeks, ehk siis foiegraan hane või pardimaksis. Seal on siis valget veini, punast veini, ehk siis mõlema veini segu, sellepärast, et kaste läheks natukene kergem, et taid punasest ja läheks natukene liiga raske, et suvele nii-öelda vastu minna. Siis seal on kanalihapuljongid, veiselihapuljongid, vahukoort ja siis lõpus penderdamegi selle hanemaksa sinna sisse, kuna hirvel endal on mull rasva, et on hästi kuiv, et siis tuua natukene seda rasva maitset sinna. Ja siis on ka natukene keskel niikas soolatud must sõstad peal. Ja selline ta sai. Ja tisu teile kannud siis. Liha! Aga kus seen ei siis? Lauri ütles, et seen ei ole. Liha on parem kui seen. No alati see ju magustoiti lähe siin arvestusse, et see on oma kategoorias. Aga viimades keegus on meil siis juusu kardemani pannakotta. Eks siis, kes ei tea, juusu on selline jaapanipärane sitrus, ta ei ole laim ega sidrun, aga välimuselt on nagu mandariin ja värvuselt on sõike sidrun, et tal on täiesti enda maitse, kui sõite saate aru, et võibolla natukene sõike tuttava maitse. Siis jah, kuidagi sai tehtud, et kuna kardemani sai on enda lemmik, siis pannakotta on üks lemmik magust tehti, nii kui enne persoone proovinud, et siis teeme seda. Baasiks on siis kookospiim ja paksendame aga ragariga, et siis on, kuna meil on igapäeva sõike nii loomne kui vegan menu valitus. Kes kohvi saab, saate seal peti pealt endale siis ise doseerida, et selle 50 muidu me jäämegi selle käpaga tegema. Aga aitäh teile igal juhul ja... Aitäh! Näeme siis lähiajal! Siis tuled oma peredega juba ja... Kah!